nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Bwakire bya mwanji umurireria andonsi asogendete gutubwatia korwa tugukwarigana bene asumurobelio wensakia bono mambia ekerongo manyiganga neli tukolia ejuma gosenyongesa una joba beteka gotosomia boigoro ekero tugukwarigana bene lindobe kugusanga na intwe otomanyenga yokubwatia umurobelio wensakia bono mambia mwanji umurireria ntumetengana manga berika gokorekana anena sensei ya Kenya Sorogongo wa Gusii igwaso murobelo iga ntobeto gusansa murirana ali abereka bakorekana kero orabe gutubwatia ase ensemeli mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeli ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabakwenda gutubwatia gwetera www.ndizitv.net kero mwanchi muliango kumanyanga ali tukeliga ya Friday ni gotubwate emirobelio anene ase umurobeliga wensakia sentunde ntangani nigaturabe tugukumanyia ali agendete gukorekana asorogongo rwa Gusii nabo igobe kugusangana intwe ebirengere byabo asentunde ya kabereto so asensemo ya magazeti nabo igasentunde ya gatatu tobeto goso asensemo ya ebwatuke tobeto kwebwatuka kigima ebirukunyo bye weekend ma tobeto kubirusia komwanchi muri ya sanga na intwe asomorobeliga kerongo kumanyanga elietaliane FRIDAH KERUBO na nchengoro kwa job MAANGI mwanchumurelia Ndizi TV boka buna botambe ngote binga ekerwa gure TV yabe kire ENSAKIA manyanga litukolia oli abereko chaka kigima boka ali gani kigima ndo chinga wiki abereko myoka ebirundo kigima kulendo mwanchumure Ndizi TV ime yomorobere bwensakia mambia rero nigota ko bato korosera litukolia ao tobeto kumanyia na MAANGI agendrete ime yorgongo rwa Gusii ande onse soendo tutubwate tumanyinga ngayole bali ime ya Kisii County ebunge ya bubasi boka ensemo nyalibali masaba nyalibali chache toende bonchari sauti mugirango chinsemo ao chenyalibali toso ese county ya Nyamira kitutu masaba kitutu masaba toende ensemo ya borabu noti mugirango west mugirango boka ne mambie ndengi ya so ime yomoroberio wensakia to so abieka sengenjo obwansubole ime yomorobere wensakia ntodikogania abieka obonyore turoyo ndenere abega kwemanyia MAANGI agendrete ime yomoroberio wensakia tori kweba amashabiki ito yobe shai ritunda green tubwate amashabiki buna shemke buri koruchinsemo cha Canada boy gotubwate eshabiki icho enamba eyemo Kennedy Gisemba koruase chinse chirichi amache mumbu boka so imemoroberio wensakia tobe togo so ime yumoroberio wensakia tobe ribwa elimo mwanchumure Ndizi TV bwakire buya so na intwe elinde tobe ribwa elimo FRIDAH nkomanyanga litukolia lero nilitukolia international happy international women's day. Thank you. Bwakire buya. Bwakire buya kabisa. Yes bono litukubneli ne litokochengera abasubati bunanje mambia lero nkobe ngochengera FRIDAH asegencho ekoga ndrato konsira kigima asumuroberi wensakia asegencho ndrato kubwatira na kigima ne bwengencho kigima asante sana ani ngoko bagochengera litukolia lero. Okay litukolia lero ngochengera mamo minto musubati Joysongeri oyobereka gonsira kurwa kanyibolite bakabono iga agendete kumbwa tokoboko koene kyanga na inchubugima bwane babere bosika bosyo na inchengo chengera my mother kurukunga Elmelda Kerebi bereka gonkinia nabasani bande abangi kigima yes abasubati na abangi togo chengera akolende togatebya basubati bonsipi happy international women day tutari ko be producer yaito Abigael Nyanchama gorase
asensemiria akabere studio oyo kaneke ngachibi channel yo giri abere kugwikira asenchira yabene asentu na Ndizi TV twero beti kegima elinde kwene kingo chengera tuli tukolia rero asenima etenga torachi kwenda ensemo ya kwanza plaza enalo chinga FRIDAH kwenda ora somo yego ngikarobo si oikangikira na asensemiria ngikaro hatu ko batokomerana n'abasubati abasubati maroro maite batutanganire tasobugi mobiga abo barabe bagotosemia ngakia musubati obwene tagweto masobugi mobiga asense moyo borai asechinga chirina kyobwene takwebeka yebuna umusubati libagali yago asekenyora yebuna umusubati ndiririye ekatogo yumerana n'abachaki bekyombe kelie kya Gusii Women in Leadership ekibakoragwa nere Linet Moruli na boigo Edna Kangwana ngonto betokumira na no n'abasubati bali babete bakuba abaraige gasoro ngurwa Gusii nto betokumira na barabu bagotosemia kegima ni maetenga atali yabika FRIDAH abarali abange bandizi TV ni maetenga ayebuno musubati ko no ende toto tengera imya Ndizi TV abarali mbale bandizi TV oganeti kumira njirende teyo asora banyoni tikoli rero tali ekiro tokubanyora ase ekiro rero ndiri kwenda ekiro no hotel tikubanyora rero abantu bonse bakwenda kwanza please ase barachigo chengera nabo igo gosema ni maete ni maetenga abasubati bachakirwe tumama tukarero abasubati basoire aso bonchorelia maete dikale ni maetenga ime ya Gusii niko to maetenga umusacha nero kuligelia enkayaye kurendire rero ngakiro chensi abere ense bona ibintu bya onchorere maete liritu maetenga umusubati agotigaraga linka erigasia maybe no kogenda roche okwabuse nyumba gwacheno umuchi okorosie ndagira lakini twarare ngama tukaya anoene chisemi actually bale batabanga umwana mumara gwikana rubone takosoma twarare ngaba subati baisokire siko gali basomire anoeri twuligora actually naigweto muraibense kagotebanga ekero bono bochori bochaka gokorekana umuraibense akoba umusacha deputy yayo somukonyoye abo musubati ibo which means ngama tukaya abasubati babere bakoye gwali bagali nene ase binyoro beito ngorolinga no egali ese binyoro umuchyo mesete bakora bolinga ningo mesete umuchioli kwebunga nabasubati all right abasubati baende tugweto makegima abasubati babere bagweto makulende nindo chinga ama merobere ne menge bekire kwene kinga abasubati ngo siru bale kulende no nyaniko maete emangana nare akonyoranga togochaka ngabono techake kwa abasubati rende tuchako rama abera tobaye birugo gete chino chenga ense moyende ninga ntali kokoboko basike abasubati na barutika basoke betume noche buna engana nere tugwetinga inga ngikero kya basumo buno mubunge na ro batebanga ntiekero kya basubati kebe kya basubati ekero kya ni kibo gavana kebe kya basubati ngatebanga ngakikunyarikana lakini twarare abasubati kero kuligerana ni county ya Nakuru 90% yabarai bali gali n'abasubati nande bahoro kiringa mbabwate that capability yokoreta amagenderero yokora ekero kuligerana nense ya Tanzania Samia Suluhu ekero kuligerie merobeli abeto umeta abasubati ngo ikaransa bali barangera linganga ki egenteke gaturaisa gukora iga mbabwate second thought actually lakini umusacha akore egendo baadaye amacha kunyoranga lakini ngina akolera iga abasubati bakoye gwali bagali abene nkonyorore ngam nonyine uchumi ya Kenya mbama itenga kibakori gali yemeguga ngakibagutiche meguga mbama itenga kibakori yebesa ngakibakobeke mirobelio igo baisa koye gwali bagelio ndo chinga ense ya Kenya na begosuka bosi ncuma itenga ntonte banga beruanerere amabaga tali bayego amabaga asengencho abagaba nabo tebanga batano na babere bonsi nigo barenga sikimina no nabasacha bakabua aseigo abasubati tigaberwanirire ekitoka tebera babe bakoye gwalibaga abasacha metemba bwato gochaya mbago chigweso kyanga bachora abasubati abatanga abasubati nigo barache ko bayikaransira igo tigende kigiye tugubuna lichiko abasacha babe bagwanchirana nanaki abasubati abaiga bairuli bagali abene naliyo kungusana nabo taliwe chikoyenekiwa lakini korende ine ngana rende tutanyale kwigwana na korende egento nabingote bankiringa tiga tobe tokwene kinga twabeire tokoba libagali giya lyo kora siasa chiabo umuntu atari kwenda asigitako akotebingwa aino musubati gotogambera yani to egento kuruka somuno ikinyamuriro level
playing ground ni matinga mbabwate chinguru aso kwene kinga babiri bakora ki bagwikirania ikiagera basubati abange tore babira babunge babira abaseneta asigo kibara eguri bagaligia ande tutigo bochai na ukonyoranga yabere raisi kekima aso kuamerelia no ene asebirugo bya kisiasa ni matinga baisa ko eguri bagelio ngabachake kuminana anene ga sorgo ngurwa Gusii ni matinga bakabasubati baiti umuliro moko baikera naende like kulene FRIDAH ngiye kunyarekananga kunyaranga abasubati nabo abangense icyo ya Kenya bosensengima kulende akarewe kase birugo bya kisiasa muri wakira nakura ngiye kogera actually ngwakira natore ne bya basacha mugo chimwato irembero sana twabwata tugutwara ubo banga mugo bwata muhareta mangana mange lakini ekero montako so sekera so musubati abaso sense mo ya siasa abachaka kurielia mangana gite ajwata bwene tikosanga enka ya henga nabwato musacha nabwata abana ebinte bidaziti mata goseni mbato mwana seni mbato musacha kerongo ya siasa ngote banga ebintu bunebyo ndochenga tebwenderete omuntu acha kubuli obugima bwaenga kibuli kuchime tigatorigelinga ngakimo okubwa gokoroburayo ekiagara abasacha barwekero bakubuli oburayo barungubuli bali abakumbubali kabwate njino chitari mabuli abwena tekubuli ko ego omaita abasacha nende mbabwate mbamaite weakness y'abasubati ekara abasubati bagwesokya abaenda batumike weakness eri babatinyerinse eki bano utaranyora umusubati oyegenete that confidence but abanga inche no matter what nabongwe soki ando anirere kirugeke basubati tubonete tuba empower sana batene nebo konguba manyanga ki elineli bakali abo asebinyoro yes abasubati tinena igoro tubeto koranga na inwe elineli bakali no liabene mubwato kubwa ondatago chaya asengencho sokorwa asengencho yenkaya obunere na nubwate libakali abene lyokone kinga kwabeire omurai nabo iko litukule ijuma buna botambe nilituko lya matanga umwanchi umurira Ndizi TV ni maeta abange baino mugende tukwirobe ya bene lino mumwikira na amatanga asentu buna Ndizi TV togotoma engora ya itogocha asimure nakobate binganya saya kakitigabe gakoba gatatu abeto gotoma engora yao ariko umwanchi umurira Ndizi TV nabo boigo tokwali bwali abene lituko lya nyongeza useri tukule ijuma na boigo kwabo gotoma engora yago chiase enka yabali babere bakonyora ogwakwa ndiye kigimo manchi omurigereria naende tokunyera kwa tali ogwakwa gokankonyera tali na bali bayiboire litukolia rero tokubaganiria litukolia lyo koiborwa kerogo chengera isiko gali manyanga Ndizi TV ane no morobere w'ENSAKIA bono mambia tobere tokoko wisheri happy birthday. All right, happy birthday. Kulende FRIDAH chimbo anchiro konyora samatanga nagani toramurekera chitali chingia ekera abantu bawikira na amatanga kwanyoranga abageni barure chinsemo aho chisiko kulende abantu bali abanyene bomuchie na ubatete kuragera abatangani mbai koranga omugeni orura tambo ruse na Nairobi abo gote chinsa 13 yani chinsa 12 chiama ose chinsa saa 11 ya mambi otalire 11 otaliro ochire negali bali njara na kituko bekeraga ndagera kali kini kwanyora abantu bekenyoro na batanga ina sera ini bakunereria abande tojo tenga bali baga kabagene ribaga batete kusuka kikora chimbo bunecho chimbo bunecho ne chimbe nakyokorera nga montako bwatali kondo tebanga amacha yana yabageni bakoro Nairobi atalinge bachaita abantu bekenyoro yaya okonyaranga bakororera amabera abantu bali barure kurwa satambe bayikirega hari mbabwate maybe chinsa cyogo chikwanyolera amacha ali gose mbabwate chinsa cyogo chikwanyolera indagera bate bangatiga baba eli bagali tangani lakini kwanyaranga abanyakenyoro mbarororo no barenge botko bwaki no barenge kurumambi naenda okonyaranga bakurwanirira kandagira kaliya gake igone chimbo chitali chingi ya samata yes embuende neringa okonyoranga chinga kinchiro amate kweguribaga bakwane abasani bustoto tebanga abairi bayiguribaga lyabene ukwana liko muntu eguri kondo lika akwera chinga kichiri cyabene osemia enkeli bose koye omoyo matinga kene yokubasira kwamanya uchakoreta mangana yo gwetania abantu nga muntu nara utakira
achu ngusto manyenga inkikire to yogosira yani umuntu jakoreta chinkwana gete otabugati boene nikasi family yo kwanyoranga egento bunyekyo na kero kunkonyora kire giego turbanyo morembe asenkeli ayoro chinga ekero monta iruri kondo inkyabwendere to kwana samatanga abwenete korwa amangana yogosemia amangana yokoremia yokoreta liberira umete enkeli kero omonto yo mabere kagosira ya mateye mo yabere kigosira ngo rorolinge eba enkoroneri gotigara okonyaranga nigo babwenete kungusana namo baleta namo baorokyo bwanchani go chiasenkelia so that bali basirire no yo mwabo batwale liberera okonyaranga lirio yo mwabasirire ubokendo actually mbororo kubwatikana no gwakwa kolia yes Nyanchama Ndizi TV na mange agendrete imense itwa Kenya na mange abete gako bali chukuligoro seboigo imambi ya lero turabe tugusanga nayo Nyanchama Ndizi TV korinda sibuna twika gotebinga nabakwenda utobwate gwetera somtandao to Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gwetera somtandao to www.ndizitv.net asotonyara chinsa emerongebere nainye ama tuko 5 nabere ye wiki toko batoko sanga nayo Nyanchama Ndizi TV asenchera yobo ikerano ase litkuligo twarushenga ekyombe kia Young Women Christian Association abakubwaterana nebyombe binde babetwikirana asensemo yomochi obosongo sebabete bakwikirana ase enyomba yemesangerekano yegesa ku kyabanubia sebabete bagusangana baruchinchera chokorwani nabo gukora chisegi chegenka engana egesa ku kyabanubia babete bagwitabira nawo tebanga mbachiko kya okoboko ase amatukabo sio elinda kwene kinga babere okora kisegi chegenga tyanga turarango naralia yabete korwa ase ensemo area yomo nyomba yemesangerekano yabanubia Bundenchere ya moyo gukora kisegi chegenka nigo ababwatani bagendete gwesoke bene elyogosemia abantu chinchera cyokorenta okoigwana na gokiania ebikorwa abunebyo ababwatani korwa sekyombegya Young Women's Christian Association kubwaterana na Kisii Interfaith Network nigo baikirana asensemo ya Nubia na korwa amaigelio ya mateya baraba kegose Nubians. Leo tumekuja katika mji wa Islam kuelimisha kuhusu mambo mengi ya gender based violence. Pia vile vile tunawahimiza kwamba katika kijiji hiki kikiwa kimetengwa kama minority group wajikaze, wala ambao wamefunzwa hapa waende wafunza ya mafunzo. Ukwana chinga kyecho nigo bagokera amaigilio banyora asebani kyabuna nigo abanke babeire bagosira ase ogotamanya na kwenyora bakunereria abasubati chinga kibatamanyitiri bagaliabo ase chinka. Siku ya leo tunatoa shukurani kwa YW4A pamoja na washirika wengine Kisii Interfaith Network kwa kutuletea kongamano hili ambapo tumepata mafunzo dhidi ya dhulma kwa wanawake na dhulma ya vita ya kinyumbani. Hii mafunzo ni makubwa sana na ni muhimu kwa sababu kwa hakika watu wengi wamepotoka kwa kutoelewa nini hasa jukumu lao kama wazazi au jukumu lao kama wanaume au wanawake katika majumba. Ase amaigelia yoni gobaenekia kwerobera boikira n'ubosibogo chengera litkolia basbati ase nsengima litkolia ankyo nigo baenekia buna nigo abasacha bamentire chinguru ase barakonya basbati goikirania emerobelio yabo. Wanaume through empowerment like they are now able to reason and wanasaidia wamama katika hizi mipango zote wamama wako nazo. Pia hii ni in preparation for the International World Women Day yenye itaadhimishwa kesho, and the theme of this here is inspire inclusion, and that's why today we've seen the organizers of this event wame include hata wanaume katika mipango za akina mama, na ningependa kuomba hawa waandalizi wa huu mkutano waendelee pia kuandaa mikutano kama hii ili watu katika jamii waelimishwe
kwa sababu through education, that is where the community gets enlightened, and through the teachings and frequent sessions, we'll see that these cases of gender-based violence will reduce. Nigo bagokera amaigeria yo asibanekia kwemanya amange anene okolemereria okoigwana ili gukora Kisii chegenka. Nimefurahishwa sana, wametufunza mambo mengi sana kuhusu violence. Na violence, wengi wetu tulikuwa tujui maana ya violence ni nini, kwa sababu tumeegemea dini sana, tumeegemea mila sana, lakini kwa leo tumejifunza mengi na tumejua violence ni nini. Na violence tumefunzwa hapa hivi, violence ni kuvumiliana, violence sio kutelekezana, ni kushikamana ndani ya nyumba ama hata na jirani. Bila uvumilivu, bila kushikamana, violence lazima itakuwa. Ili kukomesha violence, tuvumiliane, tupendane, tuelewane. FRIDAH, KERUBO, Ndizi TV. Ebyakegima mwanju murigereria eyo nenchere ya mogosemero belyo egendete kubekwa n'ababwatani asoko enekyabuna ngokora bale Kisii chegenga nimete job atobere tokwenekia ebikorwa ebinge Kisii chegenga cyabere chikwenekigwa anene asorgongorwa Gusii ninkyo rabe kukwanira kubatkana ningane yo Kisii chegenga senchera gochirwania ndorochenga ibitambokero bigendete kubekwa ane ndorochenga nigo saku nabo igo ebyombe byabere bikobeka bikorwa amaigelio ochia ase abamenye korwa sinsemo imense ityo ya Kenya anemono ase okurwania Kisii chegenka omate nigo boigo ingana eyemo gendete kwene kigunelinga amaigelia achakorwe gochiase abasubati anemono na bakonyora ogoitwa anemono Kisii chegenka abasubati nigo bayendete gosemigwanga ogoitwa talinga noboene bwa okwego ekegera basubati mbali bamaetenga umusacha tali kungita uyu tali musacha nigo bonega basubati bandete kosemigunga maitege koronkia lengenga umusubati goikaitwe biranya umusacha nera atenga onye tinaita musubati tinaba musacha ekunege koro abandu mabwato kugena konga bunoku bali koranga umusubati nabanga umwana kurende bono iga abasubati bachega otegunga no nayo musubati wenda tukoito kero monda go talinga gwanchete umuntu oyo nabara achikuriranga ogotigire chingoma chimbe nandengo nyarorenga abasubati mbarororo bagoitwa batigiro chingoma baumizo gusene umutu lakini onya kugundera nyomba gali tali gukwana ikiageranga umugako yamwete chimba ngoisa gukwana kwanganyire andumete egenteke nene yekogera abasubati batali gukwana kero kende korugali soba sarwete aisa kuirana ngatebe ngomugako yana moitete na bagosekererwa atebi gwachecheri gwatebi ngata maiti kolendenka yaye nakieko geranga konyara abasubati abange bate tigatonya kolemereri bonya bokiera lakini kolende asebyombe bigabya bere bigosoka byabere bigosemya abasubati ngateri bujya ekero gendete kumizwa kwanya gukira nere bujya osoke isiko okwane oakeliogi oigwekane elindobe kogokonyeka tare basubati boka na basacha mbali bagotitorwa kolende asengencho aleno bwobanga nachi ukwana isikali asekererwe naki abantu barandole nabo ikose nabora abo gosekeri ngaki uko musacha ngakiogo itwa lakini kolende manyanga abasubati mbale bali chichui bali chisimba agoswanyo mbalia otitoro musacha kabisa kunege ntegeke ase igo musacha na abasubati mbale bote chinguru I tell you FRIDAH abasubati mbale bote chinguru kigima actually ase chinkanchirororo tanyoru musacha gakobuye umusubati neretwa nigali na kioko nyoranga umusacha na titoro na kuchindwe tagokwana na ende manyanga Kisii chegenka tali ogwa kuguoka no na mangana ali omuntu agotebia na bako akoba buna nigo ari Kisii chegenka ekiagero konyoranga amangana naro omuntu akonyago checheria konyago tebinga toisainio otumeka oborege oboribwa ukobekanse okuboigo eni mono konyara so musubati agote musacha mangana arama konkegima boigo ekine Kisii chegenka FRIDAH nelio manase chinka kunya kuma nalio kali kumetana bagokore to goichira na kwebirengerelio onyorenga abasacha baimukire getambukiro kyo goita onyorenga musubati imu orengereli kwerusio bomoya ego nakitwarira musubati ile
baka gukwana nga eri gukora violence ase chinka nebonete nga okoigwana gwatokororo mwaikaransa mwasonsora mangana ase nchiri ndonge motari kuruterana chinsase mwekeya kero muntu goikeke goikoyo meke orocho yo machi gore skari etire okoigwana ngotokega koigwana ngoko baroro naende na ane monekero mwanyo beire mokonyora nga mangana nari mutanya ari gusonsora na inumweka nebwendete muri muntu nde okongirake abo mukurigyo nde okongirake ekenyora ari bose no omotureti ose mwende murigie omoibori oyo moino oyo mwegene tinga oraba konye ose menta kapu yani renda abantu baraba ko bakonya rinde kone kinga mwabere mu gusonsora amangana ari ino mutari guitana kigima ya kigima igo manchi omurigereria etago batebinga kuraso murubiri ga bwensakia twancha chisegi chegenka kuiralibaga ase chinga chiago bwaterana onyo cyanda kobere ko gotoka enekia ngango ikaransa mole mwaba moko igwana ngakimogwenete goskapasya yesu boigo moncho muri Ndizi TV bunenchera yamoyo kwarigania ase litukoli gochengera basubati nsengima na boigo korwa esiro gochia asi bare asechera nigo abisyo mu women rep county ya Kisii Doris Donya toto babete bawikirana asechera enene yabo songo na boigo sanga nabasibwa benseme yo ase abasibwa babeta ko kerage tambo kerekyo na boigo otebanga ogusiro beta konyoro na boigo obwanchani babetwa konyora mbo chikoba konya ase amagima abo tengo toraswa sensemo ya kabere ye studio torenara liaya abete korua ase echera yabasibwa ime yobosi ye county ya Kisii Bunetira yemo yokoro kyubwanchani anena sebali barasege sibo kyogonchoreria inse yabisi yo mu women rep county ya Kisii Doris Aburi ni garigania omojigomo nene bwogo chengera basubati ime ya Kisii prisons era mangana twatwarire gaiga rero etwachicha buna partners and friends ba umongina bwe county mama Donya Doris Aburi abasani baeno bonsi barengega igakurumambi paka bwairirega na indi twachicha wo support the prison ye kuruku Kisii women's prison a correctional facility. We are grateful ekiagera our mama county was able to support abantu aba paka twachira mwega twakorera mangana agenderera maiga team ya International Women's Day yo mwako yego tebanga embrace in inclusivity yani tobeka kero monto ntotiga mongino nde bwensisiko bakubwatirana nebimbe buna Minto Foundation a Million Hugs Equity Bank Cooperative amone binde binge nigo banyara koenana amaegelio yoko babeka ko banogosemelia kubogima buna abantu bande enga kibara kulegesibo kyabo a sencherengiya nonyana bonigo twaboliwe ko bancherana a somo yomuya enga kibakoirana a sechinka chiabo. They are taken as sinners but they are our sisters. It's better we embrace them. Today it will be me, today it's them, tomorrow it will be me. So I wish everyone from Minto Foundation to everyone outside there, our ladies, happy International Women's Day. Kati yetu hata kule nje kuna watu wamefanya makosa mabaya zaidi. Kuna watoto wanakuwa defiled na hao watu ambao wana defile watoto they are not behind bars. Kuna watu wana break into people's homes, kuna watu wanafanya all sorts of crimes, ni vile hawajashikwa. So hatuwezi kuwa so quick to judge mtu mwenye yeye alikubali kwamba alifanya makosa fulani na akakuwa released kwenda after some time akakuwa released back to society. We take them and we also help rehabilitate them even in our society. Igere byanga twenyora abantu buna abayiga bale asebona makosa ali bakorete gonya ko bale mureke pishu bale ekero umuntu akwera na buna madam akwana ekero umuntu akwera na sekenyoro ngakitoko mukaribisha ngaki asebinyoro byeto ntole nobwamo bwo kwateba ngaki onago wasite yakagenda lakini uiranire ekereranire ngencho kitoko mukaribisha igo toba bantaba abatoero toba bantaba ya ndelio toba embrace karabaira na sebinyoro byeto sengencho barona abantu baetera mangana makong komenta na yeni go basemigo kubwatia lichiko kubwatekana na mamocho ase baenekeliwa kero yomo nareneli mocho liaje ekikaneirie no wancherana na gokorogo nchorelia. There is nobody who is above sin.
In one way or another, you may find yourself committing a crime, or you may find yourself doing something that is unpleasant or against the law. And somehow you can find yourself behind such a facility. The only thing we promote is that we take control of our emotions, and we also try as much as possible to live within the requirements of the law. However, should somebody come to such a facility and then they are released to go back out there to the society, surely it is our duty as fellow Kenyans, as human beings, to embrace them. Let us not judge them for the crimes they may have committed, if indeed they have atoned for their sins. Giko ripoti ligetaseni kia onambe ya mu kia Ndizi TV kurua Kisii prisons iliyo kutoka Imeye County ya Kisii elitriane ndipon asanya Nchumuligereria ayona arabeteka gokorekana aburi tukore igoro asokwero biria boikirano bosi bogochengera abaswati litko lyerero jabu nimetenga ndubwata abaswati abatingoke gimage gasigeta seni kia Ndizi TV tyango nkweli bageri galia bene obawisheri Happy International Women's Day Muchuchakrane General Manager Saulini Mbaka nagotakire Happy International Women's Day Evelyn Osero our news editor eyo kumongera nabo yokurigereria orobotiro taraende mbeo Happy International Women's Day Abigael Nyanchama Happy International Women's Day ntobwate Lydia Mose oyo koleta mangana yana kone kinga tobe tokonyora chibi chabo na muri gwetera somo nemenyererio Happy International Women's Day ayembara byabora bikokuganeria bitukeri ntobwate umo director ito Euphemia Kanyina eto kumuganeria Happy International Women's Day ndobwate Petronira Mukira bora sensemeri ya kabere studio ndobwate Felistas Kabendi naboigo Sara Mumanyi ndobwate nsemende ya Dorcas Kimuma totari kweba omuswati Julie Kerubo na Mildred Mumanyi abuna basaki baito bamangana maya korwa ase orogongo rwa Gusii nabasubati bonsi abagotengera Ndizi TV twabaganeri Happy International Women's Day totari kweba omuswati Nancy Bochaberi oyo kwendekanga ebiashara ngo tarali skogari otoretera chi advert gaiga yes nabutogenda kuganeria litukeli asebe gumonchumuro Ndizi TV totebinga litukeli tali abayibuli bawo katari abasani boka boyigo tobe tokwenyora bali bakorwa achinsemo botali kwenyara mune tambukereke kyo mu women rep ne tambukerekia kwenda kwenyora abasubati bali asegesibo naburanyolenga ekerwa chiregesibo nyolenga kwa biro osivwa asegesibo asemetinyi bose myaka 3 akonyora ngo mwanchi ogotamire nabakonyoranga bose nabasani baba babiro otama enkaya yagotayiringa anomontomobe ekeranyolenga ambale bwatama mochoga aliyo goita bose no mondo bwatama mocho bose amanene kegima ali nonyanga aseba kurua babete babero agotamwa kolende omonchu muri Ndizi TV litukweli yabe irire asenchira yabene busanga nabaro bugendo usange nababora kagendo usange nabatari kwenyara ebuna enchere yemo yokwene kinga twabere tukobachengera seritukeli ria Happy International Women's Day byakegimana ndio meto twabere tobasemigwa nga ekero bali gali asegesibo bakolire gesibo kyabo bairanire ase ekenyoro anto batokuba mochia ndoranga abuna abo babere bagokora ebibe binge kolende nga tobe tokuba bwatesia ekyagera nga babere bagonchoreria chimbwa kyabo yes bene mwanchumuro Ndizi TV natuka kotabinga nabakonda utobwatu gwetera asenchira yemitandao Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabagwetera ase enamba yetu nabagusanga nento karengere kyao ase namba 0792192834 boigo ganeria onde bwensi ganeria umusani ganeria umwanchiogo litukolia Happy International Women's Day asokwali bagalia bene emambi ya lerondo chinga Thomas Isaboke atabanga Isaboke Thomas from Dagoretti South Massive. Let me wish my family members Jacqueline Machoka Kisii School, Gradwell Kwamboka Kereri Girls High School, Flavian Kerubo, Happy Kids Junior Academy na Widhaka, happy Friday morning. Okogoro Kwembata Kurua Ikenye Kisuko Kitengela Nairobi watching live. Yuni yule mmoja watenga Chunda, Margaret Magi Kurua Enduma pamoja, Thomas Sangara Puki na Faso
korwa Kisii town bwa kirebuya na bangi ndochinga Teresa Kemunto ndochinga Shem Keburi atema following my friend Job getting you loud and clear from diaspora received your morning greetings ekeba goinde bono wearing my headphones say hi to FRIDAH and mama watoto Carol yes timatense membara byaba Calvin Lizanga agotebanga good job otobekere kidole gari agotebanga nagende tukubati umurubiri korwa ase enyagitari ya Mount Olives Mosocho Teresa Kemunto agotebanga bwakire job na FRIDAH korwa Muranga no Toramo kerondo chenga Dolphin Mora agotebanga good morning watching you live korwa chinsemo chirichia diaspora agotebanga happy International Women's Day to all mothers including my mom. May I wish my family's parents, friends and all fans of Ndizi TV and my enemies to have a fantastic day. Moseti Innocent Kevande Sokora gatanga pamoja from Kenya Village, Nyamira County. Wasiri mkuu agatanga Ndizi TV News Digital. Good morning team Ndizi. Atangana gende takubwati umurobelia kurachinse mochichia Doha, Qatar. Nindo che Daktari Henry Ochoki Korachinse mochirichia Itibo City, Kisii County ni kondani. Edwin Matagaro Brownie Onchari agotabanga show iko lit sana agatanga good morning nikiwa estates for korachinse mochirichia Nyariacho the capital city of Nyamira County agotabanga ni kondani. Kevin Obori Thomas agotabanga morning tuned from Nairobi Donholm. Kelvin Mabuli Maria agotabanga hello good morning omoigwa wabakinami agotabanga watching Zabulon Zalo Ozola agotebanga Ayola South Mugrango happy International Women's Day to my mom Helen KERUBO and the mother of my children Lona Bonaredi all the best. James Jemo agotebanga Nirianga natazama happy Women's International Day. Shem Kiburi boygoto wasomerea Kennedy December happy International Women's Day to all Ndizi TV News. Ladies kwa enyolire hiyo Kejima ritunda green outeba inaskika na kutazama happy Women's Day. Samuel Ntabo korwa KERUBO Matundura cultural following boygondoche Lydia Mose atebanga watching from Enkinda Iteba village. Nindo chenga Ocharo William agotebanga watching in from Sensi Kisii. Munyakiroko Kennedy December gatang good morning Abigael, FRIDAH and Job happy Friday mbiamano sana. Jared Orure Maturity following from Nyachichi Secondary. Jenes Kangina agatebanga bwakire nonde ime litkoligia kerondo chenga Edwin Omwenga korwa Kisii and Dam President watching live agatebanga happy International Women's Day to my mom Teresa Nyanga. Mbiamano sana sibali mogenda tagotuma ujumbe cheno ekerondo che boigo Job Moindi agatebanga following korwa Gate B Nyayo niko representing Itibo City hashtag ni 045 agatebanga Kevin Nyamweya good morning watching you live from Krigori agatebanga wishing happy International Women's Day to my mother agatebanga to my beautiful wife FRIDAH from Ndizi TV, my sisters and all women enjoy your day. Rose Michemo agatebanga Nairobi Pipeline Omongine Del Monte na Habi Naftali Onyango tuned in mpaka tamati happy International Women's Day. Asomo nchumuri Ndizi TV na mange tukwaligenereti igoro ya mangana betako bali tuligoro asikolendo rachiko tuanchera twende asomo timokomo okay kolene karo rachikoerana lochiko gendra gusanga naye anenemono igoro ya yategete kururi tuligoro tutarachiko swa entunde ya kaberebono ya magazeti. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuligireria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kende giakorekanire asekenyurukiao ekiota gitutumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime nabakonyera kutagitia amazi imere sentrate bentangani nabakonyera kukubimba amaguru kubimba umubiri n'ibya sigete no busyo nabukubimba because amazi ari bona kinye bwante kibone kurusi igakoba absorbed as umubiri and then nabakonyera lindo bwate okuruka asinginje ju obuchako bwunguru jurea ikira umubiri nibono yani okoba irritated and then nabakonyera sometimes umuntu apfuye yagiye umubiri okuya ngorora singichubu chafula somubiri butari ikidi ntariko nyara porusi na inde ese ine na tebe kwa ndo sikwe kuna n'umutuko gwati kwa chikwende gitari kwa nyoro gwate high blood pressures. Omwanchu muliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV Obwansu bwomo Gusii Bunanko bege tore smatiga ayonde bwenze okuboria rieta mutabe mimi naito nyati inche tingo tugutamwocho korone enchera okare komutarataria onando musacho okorigia obwate gasi bwate chibesa bwate bitoki erende tochi gochandika orocho montonche nanganjite lakini hayo chumbana ndio kwa western Nyabeta Ndizi TV Obwansu bwomo Gusii. Gayo gosyomeria ase chiduka keigo na ndo mwanchi omulirira nigo togo kwarigania asitogendete gosanga imiyo murobire obw'ENSAKIA bono mambia chinga kitogendete gokumanya ali agendete gokorekana asorogongo rwa Gusii mwanchi omulirira gosanga na intweke togo kwenyerenga nabo gochengera omusubati oli bwanchite asomurobire iga obw'ENSAKIA bono mambia ekerto gokwenyerenga ali tukeliga neli tukolinene kegima asensengima asitogo ngera abasubati abatingu kegima igosanga na intu mwanchi omulirira wetera ase enamba yesimia 0792192834 obeko gosanga na intu otomanyinga yokobwati omuroberi korum na ende musubati kioli ogochengera asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakwenda gotobwati agwetera Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakwenda gwetera www
ndizitv.net. Na wewe tira si namba yetu ya SMS na wewe WhatsApp ya 0792192834 asoko usangana nto karangari kyao na wewe kumuchengera omusubati oli omwanchete kigima ase emambi ya rero omwanchumuri Ndizi TV muchengere inyoranga bira musubati tota anyantari basubati tangonga itwale gocha koba kigima abasubati abange babera utosira nto bwate abayiboli babete bagotokini kigima bagatosibya kwa kinga tobitubikira na astoikere mbale mubwata abanji baino omwanchi oliogo ogocha kwanyoranga egakubwateretia machi gagwesibike gima okorugera kegima muchengere nobwate musubati omino bose kwabete kwa kwanyoranga nere oberga wakanere school fees akane kinga nayengo ikere asiko ikere ngakiabono muchengere emambya rero asiko lende ntubuna Ndizi TV totebanga abasubati bonsi bagendrete gwetoma bale bwate bakoro bunchirolia bali bakora ebintu ao bali baraba alimu abanyagitari bonsi ni goto kubachengera ime yomoroberio obwensakia Happy International Women's Day FRIDAH kurende imi muyanchete kegima abasubate karo mubwatiri tukoli ino ni okonyoranga ekobe deni yagomo ote bali bwata banchi ko jakanga turangolera kewo kia International Women's Day lakini kero litukoli tuli abasacha no okanye message nga Happy International Men's Day kwaganya wapi ne baite mutarigo value ritukole ino ntubona abasubati ntu yanchete kegima igwa kero ko wisheri Happy International Women's Day unaye kwa wisheri iko ninganyete message mpesa oseli yoga iga wasaga zawadi gete Abigael kwa manyika job tuliga amauga utomana kago ja ritukole alero ta chabusa ekiagaranga mukono mtupu haulambi by the way ego naye umusacha nyekore siko gari kero guchengera abasubati koraka beka kanto kasinini gana lyo montako nyaranga nyarebe litukeriga na nginyorite style gete na mangana entertainment city ya Kenya machuburi Ndizi TV kolende na mange boy gagenda terikigoro sitwaro chinga omugiro bose egachi yabakoli emerimo korwa ase county ya Kisii bali bakora ase chiskuru cyobubundi TVET babete bagwesoki na kwemurunganelia okoenda egeka egetambe batarakanwa chibesa chiabo ase babete bakorobeka na gusaba serikali county ya Kisii gotegerera ebiriro byabo singincho nigo bogima bogendrecha kokonga kolende bataranyora engelia butengo turarango naraliaya abakoli emeremo kurwa se county ya Kisii babete bagoteba lituko ligoro abakoli emeremo ase county ya Kisii korwa asensemo yoboremi amaigerio yobubundi aba ward admin plant operators katia bande abange nigo besokia ase bagoteba batarakanwa ase emetenyi emerongo ebirene tato nigo barobekana emambi ya rero korokia okogechu kwabo igoro yogotakanwa omucharo obo ase kolengana barbuo mbaetwe amarube omwaka bwechiribu ibirena merongo ebirene bere kolende matunda atayo ase balengena yaiga. These people have worked for the government of Kisii for the 23 months ago, since 2022 April. What I'm telling the government of Kisii County, you, the government, you have infringed the rights of these people. It is unconstitutional to employ someone who works for the government for all these months without pay. Asingencho kortua chakitego kore mirimo yaito korwa advert yabegetu mwaka 2021 tukakora interviews omotinyo kabere 2022 tukaigwa marubo motinyo kane chikura chitaraika ego twakoretange metinye 5 chikura chikamanya gokorwa amangana itatari gushugulikerwa bono gese serikali yenye ya sote ya simbarati twabere tokona kubwati twachichomugabana itoto tebi tigara akoreke tigara akoreke ntegete bono twabere tokorera twachire tokorera matuka mange sana twetire kera obisi tokobori aki yaito asega twakorire muna twarigetu rakitoro chenga ntwanye ko yikera nabo twabira baramereri no mugabano itato tebeti saurie merobere muna yarenge ye county agata tebeti gata baramereri twabere tokora mereri sana tokogende gasi lakini ndi yikere muna bona abange baito igotora abaibori ne majukumu ya maibori muna tonya manyete atokongeire
nigo abakori emirimo abo bagoteba buna bodi yokulika abakori emirimo yaswa abisi teraorokia kerengera kende gyonsi yokurengereria emechando yabo eyo ibatayanaine ase bairera egati emechando eli bagwetera amari piga toteti tigatuganye public service board enyenyare gosoa public service board eyo kuruya asoe tumutinyo komina limo mwakoria oyo no mutinyi bono turuga tatu bado ndorarora mbabwati none tariki bago totebi kero tokogenda nigo bago totebinga mbari konyara go totebi tuko kibago cha gotokonya nigo bono bagania omugavana bwe county ya Kisii Simba arati gwasanania hagati elio banyare ko babago wakanwa elio kogendera nemirimo yabo tambe batabwati mechando ende yonsi gosaba tororere chi family cha abasomba abayiga bawo amabera tororera abana baito bagosoma chi school chinywa mwa chibunegeta asa abantu bali nona asegati yaito gaiga igo tware gosaba omugavana ito gakigwo korera gwaito twakwanira mara mange sana twachirone na bisi yao egwata taito ko pressure twasinyuru pressure kie togo kwa utatika kugosorera buna twagosoro ire ilindo nyara kukonya abana baito. By Excellency the Governor, you promised us that you are going to pay our dues when the Public Service Board will be in office. The board has been in office for the last 4 months. Nothing is coming out. You promised us that you are going to pay us from the month of May 2023. This is now March 2024. What again do you want us to do? Etu ajira na ndiko kuboringa nkwale wanja. Akia soma wo wanja. Otu akana chibesa chitu na ntumanya ngaito kogendereria kere tonyore to beka abana baitu bagenderere skuru. Kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Ekino kiekerero job ky'abakori emirimo egati y'abakori emirimo anene korwa ase chiskuru kiri cyobobundi abo abeira segeka bataraba bagwakanwa ne serikali y'county ya Kisii ni ngana yogo cyane kigima asingencho ni maite abanta bonsi mbabwate kinyomo babwate kinga cyabo ni kwegwenga egati y'abatebanga ne kinyomo kito cyabere kikubunika asingencho yobolemerwa bwe kibesa besa kitayo maite ni goliyo mana rego chaka asinyomba ngora ni boligwa aimusata kyoyo otali kubona na inkebiriti otali kubona na ene sukali kuni ndali mamocho umusacha aseigo ningana gusaba serikali ya county ya Kisii ebe kumurikirana kwa nekinga ababere bako egwengeria ekyagera emetienyi emerongebere ne tatubuna nabaginko igwa amusakito mangana amaye kurua ase county ya Kisii Mildred Momanyi bagakwana nemetienyi emenge kegima onye chitaliki chigosuka kega umonye abantu murungania inki abalinde bacire metienyi tocinga babere bago chandika kegima na ndene getambukire kebwenete ko ligererwa serikali ya county ya Kisii emanyenga kerumonto abuno ategemete kerumonto abuno ategemete asokonyore ngere ya kirelituko elindo bugima bwabo bogenderere bosyo kyagira niyo konyoranga ekero omokori emirimo atari gwakanwa nigo no moyo lyabwate usomo kibokora emirimo okwira nanse ase igo erinde kwene kinga abakori abosaba menyi be county ya Kisii nkonyora bale emirimo bosobo koreri asobwikiranu nebwenderete bono eserikali ye county ya Kisii ebikire tambukero kyabwango erinde babakugayana enganeye akini tindo chingyo montara akorere emirimo ase chinga kichi chonsi abetaka tindo chi sababu ye serikali ya county ya Kisii rabege koendana asama tukayo na MAANGI ariko bimetinye bire tato nabo kwale kuri ile tebe maybe n'ikibesa kitaraba kikubwatu kwa kurase serikali nene lakini kwende serikali nene yaberige kubwatu kachibesa ione gendo kyogoye cyane sana na ndike bwana tekimukiriwe abatari ngana turabito ko mochie serikali ya county ya Kisii asama tukabono ko ikyagera engane yokoranga nigo yabegite guchaka kurua ase serikali eli enkoro ikyagera emetienye yonsi ni yakogenda no nyangwetani emyaka ebere igo no ene serikali eliende ase na rito ko emochia ase ngenjo no embaro bumba bete bakubeka ensemo yabo aso konyoru okwo kwena no gwechibesa ase igo tigabone serikali county ya Kisii ndikiri bitaubuya manyenga abantu abonsi mbya bale ekene bagoteba kurwa bamanya kwene kinga babiri bakumurikira ebirero byabo asebo igo county ya Kisii na maberera MAANGI ya kisiasa bere kogendera asobe tokoranga nigo siasa cyabere kigo kira ake
kurende ase boni kama tinga nigo abara ikurwa se county ya Kisii baganyete begunga ninkia senate iraje gukwana igoro ingane yase inga kintangani mo senate be county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka na betaga weso kibene na gukwanira igoro yomoroberio obwendere tukobwatigwa ekero omo konyo mugavana busumugavana akoba gagwa ko isiko maega yomuswada ogwetigwa ase bunge ye county ya Kisii wiki ya etabono nigo mo senate abeteka kwerera igoro yenganeye yokogania ku mwaka isiko omo konyo mugavana be county ya Kisii Dr. Robert Monda tenga trai wango na ralia ya mo senate korwa se county ya Kisii abete gagoteba egento kiare gugambwe bintu bibere gentekamo ekina kelio mugaka mwishima Monda soereire kebekwe ese senate gesongo tukuronga kebe tabled na kikiagera speaker yatenena yatangaza yatebanga report ya Arwese County Assembly ya Busongo yose ya Gusii njege tobisiane nande ya very tabled nande bangeire ebinte bingwendete ko kuligerera bono omanya gosoma amagoso mugaka Monda amagosa igare ngane ukora omanya goteba bono gento giakabekero basically ne procedure moko boli ichirichi procedure ichiribere eyemo bune speaker yate nali atkwana ya bolinga a majority leader ne minority leader mwancheranire nga abantu 10 na omo bakoreki bachorwe bagenda baikaranse room gete bategerere amakosa yabuna ko ba presented nga bamaya gocha atote ibono bunge ngantu agenda tuikaranse room ye tuganchera nango yo nakoleta magoso gose takoleta magoso na wese committee ekere bayochorete mbambe gityo nande inche prosecuting senator ya Gusii ngakiora agamba mangana Gusii na inche na beire nkoigwe bintu momwaka Monda okwana ne bintu gavana Simba okwana ate inche nali guikaranze inche ngwerete kubatenga ki kimbu yakere gose kimbubikire bona kere twarra nagenda nabolio yonde sifuna na mutenga egente kiga for abana inchi guisanika na kuligereria mangana agenderete yekineke tigegente kebe kusikolia sanse erinda abasacha ababecho bachokole bakwane bali ba Monda aboli wa maswali ne makosa alionzi abekire etetere akwane goseyaya na aba bakomo accuse be county assembly na barabo mu wakiri we county assembly omaete naro Monda abwato mu wakiri ne assembly ne bwato mu wakiri omuwakiri we assembly acharuo busaidiga akole ebinte bibyonzi na bintagete abantu bagusii baligereri barore so that onye mondo korusiwe gasi paisanike ngamaene makosa naro onye tara makosa taisaini mwaka Monda ne busia chokole gasi aye nchibone gente kibuna kiaba nchego naisanika ikiagera bono ekogera amakosa esare noyo ukoreja makosa haya bono tigabachigwetetera obusaidi bokoreki bosomwe bone wiki goche tikabere nalito gochaka ekina ese senate ekine ko bono nalio county assembly egochete makosa tubekerete omugaka Monda naya obusaidi tubwate nobo no muntu gusaba abantu bara abasaidi bakwandire naba tubwate omweshimwa Monda nere deputy governor nera chateba makosa imbekeire abantu abakungacha teribo gusena bere ekenikolete gusitinkoleti obusaidi omogoteba mbuli obwekene ekere chinseme ichiberi chiakegambire nalibono conclusion yegocha committee gego bono ali kurwali buna twarule ali ese senate bono lito koiro busaidi bolia twamanya kwenda bono gochikuikaranse se committee buna ba senator bono tuanza kuborania egende kega oso busaidi omweshimwa Monda arwa ne accusation ye assembly ekorwa ngomorocho kwana bomaene bateba aiga mondo kwana gosaige assembly mbiere bagenda lishtaka lia kabire aiga Monda agatebete busaidi obumbuliga iye defended ye style yeye ababe assembly omwakiri wabatenga no egente buna Monda nakebegete twamanya kuborani twamanya negente buna morocha chaba wakiri ababere babegete ngoli obwato busaidi oyo busaidi bwayarwete yes oyo tarweti
basi ngorocho bwo kwana omene onye no assembly ebekeru nero toko genda makosa ali one by one toko ya koronsi ya 5 aba senator bamanya gwakachikura bone report ya manyakoletu ya assembly amini yale tu na senate bona ali no ba tabling yewe chakokorwa ese decision ni aba bunge bali batenerete amangana ya bona impeachment etimu yengi matura abantu 40 ali bona rotokwenda tuakachikura ba I think ituja wakachikura abantu 51 so esa abantu 51 bali baratoke gabu aye ngagioroje mheshimiwa munda nabwata makosa yes or no yawataba yes yasainwa ayerende no yasainwa ayerende yes buna limu aroche dogale yakawira abantu go 21 batebe no eseri kosa litangani abantu go 9 batebe yes eseri tagole tumanya gocha likosa lyakabere twendelia gatatu twendelia kane kiro muntu ga mashtaka ga gocha county assembly ya Gusii nere wa accuse monda nero kurwe defense bonzi amagosa ali elimo lirigere ruto ikense kada twakolire aba senator bali baralia baoja gwaka bantanga 51 lakini algo tereka rusi egentikie committee abanta 51 ko baachi besa ko seria aki go so bateka nga oba convince bono kiro mundu aje gwikaranze desk alia o maithe to gwake kura ni card kiro mundu Kenya ligereri nga imo muima agithe kura igoro liko salitangani nga iyo yonde ko sembi madam Beatrice ko roma benga yagete nga yibo ni halwara agete li ekure yocha majority leader nga kiyagete sivuna nga kiyagete na bokoro le trending abantu abibirengeli babwate muntu nali kiliti usigari innocent na butu akolete gamana kawira bono nonka wira ntu agete patis abantu baiduntu alengo tu akrete kawira chikura konyora tu adebu nga ka uchimwe ya alikende nkiyo ekenekina kego chukugambwa atarani buna litongo lyakabeire esa abantu bakoleto busaidi umuntu oboliunga no ibete na mayene no ibete kagokana ababate batigotokoro no ibete bona abaseneta no baocha kwamwa na ibete ko staibete na koleta makosa ko stakoleti ebintu mbiro akolete bibe ngakia bikolete osebia kwarole na monda nere linelibaga agochugutwara agwe defend atebenga ebintu ebingo ngonko ngachwa kose bintu ebibwate shida yaye so okanyoranga nchena arorango muntu ole go benefit no Gusii arole number 1 ekiagere gente ke no chikirega mwana ominto county yetu ne bwate problem so ekenege ntu kugwenete kubeka abantu baligereria mangana abaralo ngobwate problem ne county assembly yale kurusi monda kosenese imondo monyene bwechandite kokolega asimune DP governor ya mheshimiwa Simbarati no turabo onyole ngegente ke kiarole kanire nga munda garusi wekerwo kiaye na ndeta kolete makosa of course na bigente kera influence politics ya Gusii esa konyora nga maene munda na wada makosa na ande obusaidi bwatokire na ando rusi wese gasiaye obviously na kera kitu will have an impact so bono iga nchekerengere na mbwate ngeli na grande nchina ara chirande iga ngonyora ni mbwate kina go sina ara ulira basane bana bagutware kina tiga abantu baganye hearing ye chake obusaidi buruwewe aba senator baikaranze umaidali senator ntubwata aba gwakiri be senate bawikaranza batotenge gente no kerusia ekiagarana ndo maitege ntonkero abantu batamanyeti ekine kubona giko gambali senate ekara tu impeach monda mose komo impeach using rich kesera ne fair yani yakoreka nanga mwamoro jerete bube noroje kose mose komo release ese koranga nasel monda asa abunete rich ko rakini mwajete moka release omuntu na bakwenda court bono ekoti emanya uji kuamua a court ya high court there has to be in fact a court ya high court emanya kwenda court of appeal in other words egente ke goika kere ndwe ke koleri chiko so that na omo gaka monda na arusi gwe gasi gose na irani gwe gasi omuntu agende court in all the way pake Supreme Court akonyoranga lichika actually ndibwatirie na abantu abajaji oli be Supreme Court batanga egente ke no kiarwete korunse mtubuna tokeroche abantu amba bwatiri chiko nakinate veranga nonye yale ko ende committee Supreme Court njali ko challenge kera standing orders ngo to allow chire
lakini igere buye kare gento gekobe kusikuria sana inere nkwana yaye omuseneta wa county ya Kisii Richard Mumoima Onyonga ekirabere gakoerera guchaka omuchakano na kimirubire bwenete kubwatigwa anene ekarutoro chenga ase bunge ye county ya Kisii babete bagwitia umuswada bokumurusia abisi omukonyi bw'omugavana Dr. Robert Mondo birika gukwanira mang'ana na kingane jurabe kegwikigwa busibwe senate na kibarabe bagwaka chikura asebo igo aberga ukwanira igoro yenchera engane yo kumugania ku mwaka isiko omukonyi umugavana we county ya Kisii Dr. Robert Monda erachi koene kinga ngoncho liere siasa chire ime ijorogongo rwa Gusii ngana tobegeta maisaito aroro tobeto na ki aba senator barachi koene kinga ababeire bagwaka ekura ekiagera igoro mbaganetie mbatwarete egeikaro asebaganeti kumulikira chinchira baragani komurusi ase ensemo yogo tumeka ekamati njabete kubekwa ase buno muswada kolende oyogo yitabera nabo se seconda akabura ase gobono nigo yabete tene ninga nigo bono amamochaya niga arachikwe guli bakali abene kwenda we kwanira bose kwerwanirira ase bosio bwe senate ase kolende era bwatinga na kyale rwanirira kurwa bukikura kibanye gwakwa tumekoranga na kigenda ko bomukonyi mugavana bose ni garachi gwako isiko oberega kwenekya nga ebunge ye county ya Kisii ne bwatumu wakili oye abo igomonda sensemo ya na bwatumu wakili oye yekerengane ligo chikobekwa bose bwe senate kero yomo ngwegwaliribaga lyo kwegerera amamochali ngo somwale kegera aineke ngama mochali ni garane amamochali yonsi ni gago chagosomwa monda nera iguribaga lya yeri goitabera gose gukana anyaga koleta amamochali igo no murobiri go chagokorekana teneni akero turabito kuyebwatiria wiki gocha mase makuru igasigeta seni Ndizi TV oberega kwene kinga siasa chorogongo rwa Gusii chikoba chigonchereria akorinekero kurigereria nganejo monda ataki risko na kiobora igaiga sorogongo rwa Gusii rogo chikoba gego tokikana nga tabwati mamochayo ngetambukiru kikirabege kuimokirigwa ebunge county ya Kisii ikunenge turaganye tobe tukurigereria kigima asinge nchirabe kunyarekananga abeta akusiko kurende bati bikaranse no mugabana batebanga rende bono esegito abwate yarira amabere yarire twikaranse tokoremere ose enyarekanenga batikongusana na kigima mono zaidi kurende ngento tosabankelinga amaga yayonsi kokoreka tigabona barayibonsi babakobwaterana ekobwate onye oyo karense mino yonde karense moyende babago chamo na kobwaterana ne twena kinga teli chikolibwatiku mageli chikobona barayiba bakwirana amo babwaterana ne twena kinga twabitokonyora amagenderero ase orogongo rwa Gusii mbye mano sana mwanchumuli elia inaro tokenta kubwateria igaiga somoro belio bw'Ensaki bono mambya ekerto kwenyeranga litukeligane lituko ligi ya kigimasto gochengera abasubati asensengima nande tobeto kwali bagalya bene ochengera umusubati olibwanchite asegeta seni Ndizi TV so asensemeli mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeli ya YouTube wetera Ndizi TV News wetera ase namba ito 0792192834 nabo sangana ntumo nchumuri Ndizi TV tang turarango mbarabia babera otuma chimesi chebe bose gusangana ntwe emambi ya bono ime yomoroberio ubwensakia bona twiko timo nchumuri Ndizi TV tukulia lero yalibagali bene kuganeria oyo musi babiro batatu emambi engia anemono ase omoroberio ubwensakia ndoche Dan Ogaro watching live from Nyawera Teresa Mbogo watching good morning to all women said day FRIDAH and job great job watching live from Saudi Vincent Kenyurothe watching live Joseph Ondieki happy blessed Mother's Day to my beloved wife Katiwa Makao and God continue blessing her abundantly nindo chenga
Judith Hill agotebanga happy Women's Day to all our listeners. Kerondo chenga Dhoma Sabo agotebanga happy Women's Day to all. Agotebanga let me wish to all the people in Sengerabo Machoge Church, my mom Doris KERUBO, Jacqueline Machoka Kisii School, wote gaki na wapenda sana. Kerondo che Judith Hill agotanga good morning #team ENSAKIA #tuned in. Agotebanga happy Friday. Janet Nyamwamu agotebanga happy Women's Day. Every woman is a unique gift to the universe. Mbiamano sana asval mogendete ko wishiria abasubatiri tukoligia na baigogoswa asomorovelyo wensakia obona mambia. Atendo mwanchumuriya Ndizi TV entunda yakabere buna botambe nigato kumulekera aya ire obolicho sense moya magazeti turamulekere egazeti ya The Standard na boigo egazeti ya Nation ase otobasoska asengenyo ngwana tore asomotimo komoke kolenda gaturachkwira na tukumulekera aya ire obolito sechinsemo cha magazeti. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero n'ekimashini cyekerero wetera sobokori bwabo bya nigo bancheire nekeombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo samugeta ngukuna munarega kama elaptech con Dynapath Laboratories. Itari itomu na atari to kulida marwiri na malaria, kulida sukari, tupima blood pressure, kupima kidneys, kupima liver function test zonse laboratory. Nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asorusegero aboro yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona marwire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusyarira bimeri endagira next supplement cyetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatiya yanda mange naboko banyora imiyo mu cyo Kisii asino mbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyo Kisii iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ine kwa beri gukuriye kimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ibyo gotoke miyo mu cyo Kisii nigo yakoletere kimashini chingia echo chiko tume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines
chimashini chogosona, car wash machines, electric routers, diesel engines, lawn mowers, total tool and machineries, chi engine, egatie chimashini chinde chinyinge. Batalira seduka yabo imeyomo cho Kisii. Aseba alinene kurutinsamu cha Kisii kogenda Kisumu. Azama gacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Wigo, urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cho Kisii. Na voko bakirisi mgwetara stinamba chabo. Gusii Star Shop. Nidu kore gene, azoko gule bintu bikutumeka sige kege tambe. Asiri gulidense. Agerera. Ya Himani Traders and Distributors nigekonie bintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori ya mabuko ebyo bakonia ase nchira ya wholesale na boigo retail ngonia barechi calculator ebintu bigotumeka ase omuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay, chi tapes, chi manila papers, chi register chi aina au, chi notebook, chi kalamu, chi pencil egatie binde binke. Boigomba bwate chi stamp pads, net file chi gotumeka ase chi abisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals. Emepira na boigo chi net chi chigosori nchiraroro. Batarere ase duka yabo eyo gotoka mbarabare ne chi abisi chia NHF. Anginega taseni kia mabuta ye chigari kia rubis goseki kia manyekane tebu na kobil. Asamanke na wako banyora wetrase namba 0722946444. We are Team Himani. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia ibintu byose biri gukorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya The Aga Khan Medical Center meyomo cho Kisii ikigukorerania tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu kisamo kiri kanisa ya ACK St Philips imeyomo cy'ubosongo ninjubo merene amanabali ngole boborero bwenyigo onye yamate yaho kebwato mugano bw'abantu babiri bagotora mucando bwenyigo wabiri gugutwara umucando bugwetia mache gusoko genda haja ayebubate myaka 50 gukigoro wato umucando bwa manyinga gwa kaigoro usyo oguta we sigara okogenda haja ryuka amanyinga ase eacha yawo usoko twara burire bwo sukari nonyayo bwato mubero muri togose obesity neti tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu iririmanye na World Kidney Day asamange akesi bigotras chinamba 0722203622 kose 0733637566. We love rocking, rocking.
esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabo ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Eskuru ya St. Anne's College nigo togo kwari bagari okumenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uhuru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako Voigo branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chokwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Kegima mwanchi omurigereria wigeta sene kia Ndizi TV na ende togo kwaligania ase ntunda ya kabere kerumaitinga entunda yiga nigo tokumurikira amagazeti arero ekero mwanchi omurigereria enchenda bengo koetelia ase gazeti ya Daily Nation na enchebo igo nigo na bengo bamanyina ralia ya aire obolito ase gazeti ya The Standard astora chigo chaka ne page entangani ase ndoche engana emwamu nekegwa kyaruto gochia ase abasubati nigo litiko ligoro muraibwense Dr. William Ruto abete gagosanga nekiombe ky'abasubati bare abagavana imeyense ityo a Kenya ase abete gakorwa eiranga gochia matuko abosyo na chigakwene kinga nigo ekerogo kyomokonyi wo muraibwense kera chikoba kyomosubati ase korende engana yabete gotiga amaborio amange tatebeti mwaka kyoyo barachi gochaka bunoro chabwa gazeti yao no muraibwense oagatire n'abasubati babeire abarabarai na boigo bakabeire abarai ase ekirogo kyovo governor astoroche abagavana charity ngilu toroche boigo anwa iguru
tokaranga Kawira Mwangaza Gladys Wanga Wavinya Wandeti egati abasubati bande bale abagavana boigo bakabeire ase boigo murai wobumo bwa Azimio turocha se peji Nyanchama korunse inse ye abasubati bare abagavana tumoroche kare amo na joho asate banga njetindi go chiande no nyanga gingo chia kurua ase ensemo ya Kenya na boigo gochikwamereria ekerubo gyokoba omunyakerogo borogongo rwa Afrika ase boigo toroche egazeti eyo egokwanera igoro yechinsemo chieserikali ekiraji konyora okonyo ebe ensemo enene ye budget aseboigo egazeti eyo kwanera igoro yebibago bose terrorist asomuno bekenya muliro ababere bakobekwa egesibo k'emyaka 25 asengencho yokorobeya agochia guturubania amarembe na boigo go bom ensemo maginaro amulekeire ase egazeti ya The Standard epeji entangani. Ase gazeti ya Daily Nation epeji entangani nigo mulikibwe gazeti yo amulikirite ngakibono amagacho yeserikali atabwati chi title deed ekerondo chingo mulikibwe gazeti yo amulikirite ngachiskuru ebitaseni by'abanyanyimbo ebigambiro nabo igo ebunge mbibwati chi document chikoro kyanga ndemire yone yeserikali ekero omurikiwe gazeti yo anegatinga nigo yaletire obwoba asaba Kenya anene nga nigo barachikoba bakuboli go gwakana ebango wotia ase chikampuni cy'abantu nyene elinde gwakanira endemire yego mwanchi umurigeria ndochikoba toko igora page ya 5 na limona bage page ya 5 na kabere tobe toko mulikera engane yo asoboime abo igoni ndo cyumurikiwe gazeti yo nigo amulikirete ase page yentangane na kibono okuboligwa kwa ruro kurwa asomora iwense kwa nekebna ngwetia vale omorobeligwa se asensemeria 2/3 gender rule principle ndeko abasubati amabaga yogoswa ase oborai aigani go abeteka akorekana chinga kyomara iwense abetega kumirana n'abasubati batano na babere abo bale kigavana asense ya Kenya nabo igoni gabetega kumirana no waziri ogenda Aisha Juma nabo igo yokabero mugavana we county ya Kitui chaltingirwa asibabeta bakumulikira amangana wosibo gochengera litko lyabasubati baigase peji yentangani nigo mulikiwe gazeti yo amulikerete ngakibono omuraibikia magia ODM Raila Odinga aberega kwa okoboko abarai babere ase ogochikora ekia magia ODM chingaki arabe gako ase kirugo kelikyo bonyakirugo ase chinse chia obomo bwa Afrika ekerabetega ko enekia nga abubaka beira abagavana oyo Hassan Joho na boigo weekly for Paranya mbabwate obumanyi oberega ko bakoboko ngamba bwate chinguru cyokora ekyame kyo gya ODM chingaki arabe igali chinse chichesko yoni gabeteka kokolekana buli tukoligoro ase ensemeria wajir chingaki babwate umurubiri bwo kwerika gwekyama gya ODM go amangana yo namulikire asoboime ase peji yakane wiga ase peji yentangani ni yemulikirete na kibono abanyanyimbo babere bagokora engasingia ase okubwata abakurumigo se abasagani abo babere bagokora obusagani nabo igabo babete bagukigwa ase kigambero abuli tukoligoro nabo igo okunacha okaba ogokorwegwa yo mulikibwe gazeti yo namulikirete ase peji akabere astora chikoba tokonyora oroboti rwasubwagale naki emirobiri yabetege kubikwa gwika abasagani abo bakaba bakubikwa byara igo manchi muligeria ayo naro ayiro bolto ase page entangani egazeti ni ya Daily Nation.
Ontumuriro Ndizi TV tukusikabusio tosoe asi gazeti ya The Standard epeji ya kabire nige ukwanira nga wizara echisemi yobosombi obochenu na boigo eli ekolenda ense ya Kenya nigo yabetege ege kwegwa budget enene nigo ebekire ensemo negati yebirengere byabere bikorwegwa anene mono ase ebunge enene ase turuchinga ekyombege kolika aborokia keiruchi bilioni chimia isato emerongo etano nemo na kianda nuguta kianda chibilion ase ensemo ye chisemi ensemo ye yobosombi chibilioni chimia ibere nemerongo ibere nemo nuguta kianda ase ensemo yoborendi bose defense chimilioni chimia ibere nuguta isano na ibere ensemo chisemi emia yemo emerongo kianda nemo nuguta isano nemo chibilion na boigo ensemo yobo chenu nigo eire chibilioni emiyemo emerongo ebere na etano nugutakianda ensemo yekiganje serikali nabo igo emeroberi ya serikali nigo ire chibilioni emiyemo emerongo ebere nemo nuguta isato ase ensemo yobo agachibwe chinyomba eire chibilioni chimia chibilioni emerongo etano ne tato na ibere nuguta isano eyo negati ya yalia abekire bosio bunge ye bunge enene ya Kenya ase ensemo ye budget yabere egekobekwa bosio ase ensemo yokwene kinga emerobiri ya serikali nkobere egegoikerana toske totegarete ase gazeti eyo nigo egukwanira igoro yekegambero kia Nyamira ikiabetege korwa ogochika gochia ase omugavana bwe county ya Kisii oikirana bosi bwe kegambero county ya Nyamira ase aganeirie koruo okwiraneri amamocho igoro yogotaigwera ekegambero nigo murai bwe county ya Kisii Simbarati naboigo omo county secretary bwe county ya Kisii Robert Ombasa baganeiri koiraneria amamochayo wiki egocha ase kigambero kiekogayana amangana yechindemero kya Nyamira kyogeteneneire nomunachi ebina Justice Mugo Kamau toskeboze wiki page ya gatatu nige okwanera igoro ye hotelia yemo yuera chigwakana omotari ore okorwa ensemo ya China chimilioni chimia inye na ikomi na isano na ibere igoro yogo itwa kwa muka ye nigo omonachi ebina bagaotebanga nigo emeyu yabetego tumekwa goita muka omo Chinese oyo ya renge ye hoteli korunga Kekorok large gotoka ime ya Masai Mara ase boigo chibesira cyo tumekwa ase ensemo ya matanga chirabe enogo nuguta isano na ibere chimilion echine chirachi kokonya ase ensemo yo kwaligania amatanga ase boigo tutigate epeji yo nigo ebibago bibere bosasa muno ebeke nyamolero terrorist barachi gobera asege sibo ase miaka 10 na kianda maiga yoko bwato na amamocho yoko gania go bomb ose kuruta chi bomb ase chinsemo imense cha Kenya omwaka wechibere nemeronge bere na isano na isato toskeboso ikase peji ya kaneni ge kwanera igoro ye bunge enene ya Kenya nigo yabono yabere gekobeka amachiko bose kuralia egati amachiko baligetie gochego eti eline kone kinga babeire bago tanga emechanda yabere koletwa ase kyombe kya IEBC kili kumolekera obochori nabo igo chimbebe ime yense yecho Kenya unoroche ase egaseti eyo ya The Standard ni gotoroche nga enenga kielia obochori wali koraliwa amachibu yobochori koraliwa yu mwaka witubere nemerongo ebere nebere ime yemoje yenyomba yemeyega ya Bomas of Kenya astoroche galia
omorai naende okarenge omonyakerogo obwekyombe kya IEBC Wafula Chebukati gagotema kwagatwa negati y'abanyanyimbo emaega yogosaganwa chingaki arekora okobarwa naboigo okorariwa kwa machibu yobochori aseboigo egazeti yokwanera igoro y'abantu kianda baraje konyora egesibo kyobugima maega yogotoka namamocho bose amamocho yoboibi nobokebago ase ensemo bakurwa tuske bosio goika ase page ya gatano nige kwanera igoro yechinyagi chari bono chiabeire chikwene kinga nabo chiabeire chikogoserelinga nabo chirabe chigotiga obwakani bwechibesa chialinda mama bose kwena na obukoleri walinda mama ngana era chikobeka egati y'abasubati ase akongukigima asekolende ukwaniranga nigo omoroberio bete gochaki wo mwaka bwechibubere n'emerongo ebere na 15 nemo ase abangina wikera bono iga babere bakolikigwa ase bakolikwa kero mwaka bare milioni emia ayemo bare milioni ayemo nuguta ayemo nabo igo nigo egati y'abantu abose abasubati emerongo 5 na 5 asemia goikera emerongo 5 na 5 asemia bakonyora obokoleri gwetera ase ekyombe kyo asigo nendo kebere konya abantu abange aseboigo kwaneranga nigo omo waziri bwobochenu Susan kumincha bona abega kuralinga nigo bagane baligeti kuchigo chakibene omoroberio bo social health insurance fund omoroberio bokorwa egekendo korwa ase amarwere ao lichuko liare na libaligeti kuchigo chakia bene tuske bose wika ase page ya gatano nemo kwaneranga raira tanga tinigo chiande sengencho enonyanga chinkuma chigendrete igoro yase igoro yoyo arachi kwa ekerogo kia yasikoli no nigo litukoli igoro abete gotebanga nigo oyo kabiro mugavana bwe bunge bwe county ya Mombasa yo Hassan Joho nabo igo yo kabiro mugavana omokoro bwe county ya Kakamega wa Oparanya abarega tiabara yaro chinga bara bakora ekyombe kyo asenchera engikeranu tuske bosio goika ase page ya gatano na kabere nige ukwanera igoro yomona omojaji bose omonachi ebina oyobetaka kuru ogochiko una nigo abo bisaba tenera ekyombe yekomolekera bali bakominyoka chimbero ase ense icho Kenya bakorwa ase abisi keboy keranu ase ukera bono iga omonyakero gobwekyombe kyakorukunga Jackson two-way enganeye nengana erachi kwa omoeso abaminyoki nabo kwena na libaga lya bene ase okwene kinga nigo abaminyoki babero konyali bali abene gochora abarai bande asebo yokwanera igoro yomo senator bwe county igoro yomo konyo mugavana bwe county ya Kisii oyora chikuikaransa bosio obwe bunge ye enene ye senate elinde gochikwerwanerera bosio obwe bunge eyo tuska bosio wika page ya gatano na gatatu ukwanera igoro yeli tukulio chengera abasubati ansebo igokwanera igoro yekerengeri kyaye umuraibwensa tabanga ochibosio nigo turaji kwene kinga tuabere tugutwara abasubati n'abakonyi babarai bense ase obocholi obonene ningana twabugo twabukwanira abuli tangani ase ntachikwira egetambe aroro twende bosio goika ase page ya 12 ase nachikukolera kumulekera amagazeti emambi ya rero page ya 12 ya The Standard naralia amulekeire aroro 12 yes engazeti ekwaniranga
Haiti, a nation of endless killings and ousters of its leaders since 1804. Niyo kwanera inga nigo ense ya Haiti yabere korokana nense etabwati omolembe uchakero mwaka weribu eyemo chimia isano na isato na inye ase ababere bakurusi abaraye nigo yabere ense etabwati morembe ase kigetambe ase ense nonya nigo ebwata abantu baraba mwamu naende gukwanira asubo iminga nonya tugutuma abanyanyimbo baicho ase ense eri gatomanya nga twerobe iri kigima ase ngencho nigo ense meli bantu bali mbali bwato babwate omorembe n'abantu babere bagotwara okwegenanga weka babe bakuruwana asuburai naende nigo ebintu ebinge byabiri korokana ase ense meyo ase nonya nigo omwaka w'ekirwere n'emerongo ebere nemo oyo kabeire omurai w'enseyu abetega gusagana obwoye na goitwa asigo nense tabwati morembe kigima ase gwikira bono iga nonyanga babete bakurikirana omuswada n'omurai w'ense otuma abanyimba aroro nense tubwendete kwirobe ikigima into nense into Kenya ase umuntu muri Ndizi TV abo no tukira omwali wo kumurikira gazeti ya The Standard asikulenda nyo kubaneti komanya amange nabo kwerigeria egazeti ya The Standard owe kwemanya amange mwancho murigeria atiango ire oika ase gazeti ya Daily Nation kero turabe to kumurikira asobwagare ali omuriki we gazeti yo abere ega kumurikira kero ngurigeria ase page ya kabere anigo engane betege kumurikirwa asense meyo na kibono ekigambiro kyabere kegokonya o musacha yomo aselieta David Nderitu Ndumo oyo obonete korwa enibo yaye kubwatikananga nigo asinyire gwakana kibese cyamakabeso korwa ase sako ya sheria iyo abetega koimokia somwaka wekire bubere na 15 na 3 orengana no kugambo kwa betego kwene kigwa nigo abeire gakoba omunyakerugo ase kanisa ya Presbyterian Church of East African PCEA ase kolende ebwate abantu 15 bachiteko ebolia abega kurwa enibo yaye ane bintu biri bya gutumika byakera lituko elinde bebe bikomokonya ase ogwakana chimilioni 5.5 niga kwene kiwabna niga betega kuimukia chibese icho omotenyi o 11 chitariki 25 chimotenyi wechirubere na 19 ase gukira bona iga ataraba kagwakana chibese icho chichabere chigo chirana na gukirana kwa chimilioni 5.5 korengana n'abali babete bakona che ekinekyo nigo benegetinga o monyeno yo obonete gwakana lidene litabwati bwa matebonde bensinga gwanchira nango yo babete bakolikira nanga kagosinyo gwakana ebintu byaye bibe bikoiba igo mwanchi muri ere agotaka kumurigereria ngane yo asobwa garenyo gazeti yago ya Daily Nation page ne ya kabere boigo ase page yo ya kabere nigo emurikerete naki abanyanyimbo babere bagokorega siabo boikirano oika konalia abasagani abataite gukora obusagani asense ya Kenya nigo litkolie igoro abasagani abo babere aselita Abdimajid Hassan Adan na boigo Mohamed Osman Nane babete bakonyolikana na mamocho na boigo aseki na kyabetege kona cyo barachikotwara egesibo barachikobera segesbo ase miaka 25 asensemeri ya kamiti maximum security prison kerokoli eli muri kibwe gazeti yo nigo negetinga omunachibi na Zainab Abdul nigo abanyolite na mamocho yo gutwara ebirwaniriro maminchaneli chiko lya Kenya ase section 12A ase ogotanga gutwara ebi gosikoba nebirwaniriro mincha ne serikali ekerokuliya omugazeti omurikibwe gazeti yo na murikiritenga ngaki abanyanyimbo gosaba obisa korwa ase anti-terrorism police unit babete bagotumika matuko amange anenekero babeire bakobwati ababera abo chinchira babeire bagokora emerobelio yoko sagana ense ya Kenya anena sensemeri ye county ya Isiolo yogotaka kwemanya ngaki abanyanyimbo
abanyimba abo bakorete mirimo yabo epeji ya kabere ne mulikete ngane yo ase oboime wega se peji ya gatatu nigo muri gazeti ya mulikerete ngakibono ya mateyemo kura sensemeri ya Chinese era chikoba ke wa kanwa chi million emerongebere na isato kurwa ase hoteli yamo igaiga ase ense ya Kenya anene eyo era se chinsemo chicha Masai Mara ayamagega yo mu Chinese yomo woitwa kurwa ase chingaki abeteka gutalera ase hoteli yugo sasumo bagani oyo elinde konyora obokoreri asege kolike kyabeteka gokorekana omotienyi ogatano na gatatu chitariki isano na isatu cy'umwaka w'ikiri bubere na 15 nemo wega se gazeti yo ya Daily Nation page ya gatatu anigo emolikerete na kibono ya mateyemo egenderete kurira oboene bwabo magega yo mwana obo aserita Sharon Chilangati oyore emiaka 15 nevere ateka gosiria obuma bwaye chitariki isano na isatu cy'umutenyi o kabere ekero abete kagutibongwa nabo igogotigwa angene getaseni kyabanyanyimbo ya Silhouette anigo muri kibigazete yo nekire amuriketenga niko abasamaria bayababete bagwesoke bene nabo igokumu minyokyo muswati yugo somiseko yo ocha asenya gitari atenwe kekeragendete konyora obobwenya akorinde akaba kagusiria obugima bwaye korinde nigo eyamateyo yaberege konyora chinga kinkongo ase ogosangereria enibo yerabeke kobakonya wakana ebili ya nyagitari nabo koroberia emeroberio yo komoenia nyagosira konde nigo baganiri getambukiro koimukigwa rinde omunyaruko yo nyagosira abega konyora oboene bwaye gotaka komanyingani yasobime gazeti ni ya Daily Nation page ne ya gatatu page ya kane nige mulikerete enga kibono omuraibi ya ODM Raila Odinga abeire gakoba okoboko oyo kabiro mugavana Wycliffe Oparanya na bogo yo kabiro mugavana Hassan Joho se okoene kyanga nkora abale ekyame kyogia ODM chingaki arabe chinse chirichesko se ekerugo kyobonya kerugo ninde koene kyanga ose sarabe asikirugo kyobonya kerugo se chinse chobo mobwa Africa nigo abaralite bene na koene kyanga mbagwate obumanyine bwechinguru na bogo koene kyanga ekyame kyabere kegoskabosio asikolinda aberega koene kyanga kiarabega kogenda Addis Ababa igabutali are nabagocha airane gocha Kenya nabayigokorwa obosemia kobwatikana na kekyame kyo kebwenete goskabosio oyigoberega koene kyanga kiarabe asikirugo kelia ekyongera abage kumulina libaga lyo gokora siasa kya Kenya igona bwateli bagali abene ase okorosia ekyamagia ODM nabo igokogenderera kogetinya omanchumuli gotaka kuimanya mange egazeti ya Daily Nation page ya kane ne molikerete asobwagale boiga se page ya gatano nigo emolikerete ngakibano marai bense Dr. William Ruto ayenekirenga nachigweteri chikoria to that gender rule sokwenekebna nkwale abaga libaga abasubati ase serikali ndokwenekyanga babere bakoba abarai abatingu nigabere gakogokera uburayi bw'abasubati anene abagavana batano na babere abo babere ase serikali ya Kenya kwanza nabo igogotinya obokoreri bw'abasabere gakobacengera nakwenekebna nigo arachikoba kagusira abasubati elinde kwanekya ngano nyana sensemo ya uchumi ngobere kegoncheria omanchumuligeria yo amurikira se gazeti yo ya Daily Nation page ya gatano alibagali abasubati asoborai imeyense ya Kenya oigo ase page ya gatano narimo nigo muliki wigazeti ya kubolyanga ngai title deed chire asamagacho serikali kero bene kiringa nga ebunge neretabwati title deed amagacho KCC gati chiskuru na boigo ebigambero kero baganiti kumanyanga
ninga yichi title deed chamagacho ya serikali chire ekeronga abarai agosasensemo ye National Assembly yaberege kubolia omwaziri w'endimiro Alice Wahome kwenekyanga goseba bete bakamwa amatuko emerongo 3 kwenekyanga chi title deed echo chabere chigotoka keraba muri ketenga nigo egati yabarai babe gosase egati yabarai babere bakoira endimiro ya serikali na gutwara chi title deed echo kerobaganitinga obutukibwaime bobe bagokorekana akora ase kyombegeri ya EACC elinde ko bakorwania obukurumi naboigo kobika busibwe kigambiro gati yabali babeire abakoira endemero ye serikali gomanchi muri ile gazeti ya Daily Nation page ya 5 na limo nige muri kertengane yo asobwime page ya 5 na kabere anige muri kerete enga kibono oroboti roberero kubatwa kurasense meria ndungu keroba ene kiringa abantu abange ase ense ya Kenya nigo bayimogetie endemero ye serikali asenchira etabwenereti ekeronga nigo babiri bako grab gose nigo babiri bakoira endemero ye serikali ekera ene kiringa nigo egetambukiro kebwenete kuyimukigwa ekeroba kurigereria asoro batiro betero kubwatuka omwaka bwekiribu 2009 chingaki cyoburayi bwaye Mwai Kibaki nigo yanegetigwe nga chinchira nchiroro kitabwatiri ase okwenyorera endemero aho monchi muri gotaka kumurikira roboti urasobwagare egazeti ne ya Daily Nation page ne ya 5 na kabere boigase page ya 5 na 3 nigo emurikerete enga kibono asensemo y'abaziri babere bagwetia lichiko ase okumurikira naki obokoreri ase chi county anene okwenekia obwasioku igoro yobotemeki wenibo nigo babere bakwenekia nga nigo chibesa chiri chigoso ase chi county chibwenete kurigerigwa a system eyera bege gochumurikira kichigosoa na kichaba chigotumikwa na boigo nchire chichabere chigotigera aya magega yo kwanikiwa nga chi county chinyinge nigo chibwate amadeni ase babere bakobolia ngiye kogera chi county obokoreri we chi county bwabeire bokwera na maga ase keganchagi serikali na boigo public sector accounting standards board babere bakwanike nga nigo umurubelio boko record chi transaction orabe goko onchurerigwa elinde kwanike obwasioko ase chi county boiga se page ya 5 na 3 nige murekerete na kibono abakora imirimo ase university ya Egerton anene aborokia naboigo abakora imirimo bande bari nikibakwego keri amagaga yo guchaka konyora engere yabo asobwikirano aya magega ye university ya Egerton gotwara lideni lechi billion kyanda ase omushahara w'abakora imirimo obetego konacho ase kerengo kemerongene igoro yemya oguchikaniko kobetego korwegwa no murai wense agocha ase wizara yechisemi asokwene kyanga chibesa chiri cyabete chikoborwa chikobora echichire chi million emerongo 5 nomo anene ase ogwakana emishahara chibe chikoiranirwa erindekera oyo mwabega kwenyorera omushahara ye nigo yaberege kwenekya gusigati yabo bisa bali babere bagwesoke bene nigo bayenekirenga nigo bachakire konyora chibesa cyabo obwekerano ase page ya 10 anige murikerete bono ngakina ende amarayibiki amagia ODM Raila Odinga arachikonyora chinga kichinkongo ase okwenyorera ekirugo ky'obonyakirugo ase chinse cyobo mabwa Africa magega yeri chiko gose magega yokuboli wakurwegwa nganigo abasacha babere bakwenyorera livagali yokoba abanyakirugo asibaganiriye na basubati asenseme yende babe bakwegwa libaga nganonya nekirugo ekekera kyaberege kwiranirwa asensemo ya ego sechinse cha East Africa nigera chigotigaranga nigo musubati arabega kuira libagelyo
omokonyo ye amanya koba asensemo yomusacha igo manchu muri gotaka kurigereria ngakibona obokongo barachi gotoka sikiro gekyo enyorere gazeti yago ya Daily Nation page 10 oigase page yo ya 10 ni gemolikerete na kibono gochika kwa bere gokoruriga gosia sensemeli ya Kenya Civil Aviation Authority elinda kwani kyabna ngwakana bale ya mate nyagosila lona chipkemo ila boso oyo obete kagusiria obugima bwaye ase omubasokana obwendege emyaka 15 nomo yaberike gweta nigo chika kwa bere gokorurigwa nga abekagwakanwa chimilioni 10.5 akero ekigambire gose kere kigambire kebeteke go tokekana gosige kwene kyang'anigo yabete ama machokorwa sensemeli ya KAA eyo ebwenerite gwakana ya mateyo gotaka kuimanya amangi gazeti ni ya Daily Nation page ne ya 10 abo igo kerongo mulikera page ya 10 nemo nigo emulikerete anakibono page 14 nige mulikerete ngakibono serikali ye county ya Kisumu egendete gukinigwa gosebirengo byobocheno bigendete gukinigwa keromo waziri bobocheno Susan Nakuminja aberega koenekya ngani ge serikali igendete kwerobelia elinde kinie ebirengo byekinyagitali ase county yo ekerabetega kurigereria ngam enyagitali ya Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ebekego kinigwa oika ensemeri ya level 6 gogotaka kumbanya emerobele gandeta kovekwa asoko enekyanga mbabe bagokinia kinyagitali ekyokorwa sekerenge kemogo kya sekende nyole gazeti yago ya Daily Nation page ya 14 omwanchi umulielia abono ngokorera kumulikera amagazeti yelitko lyalero ekerongo kumanyanga nabo kwegorere gazeti yago ya Daily Nation obekogo soma asobwime mwanchi umuliro Ndizi TV tokuba tokwirana limbia mono asingi njitwabe tukugwatira na kuruase mambi yalenge entambe aseboigo tokuba tokumanyinga chitariki 14 inchwebuna Ndizi TV tokubatirana amo nenyagitari ya Aga Khan nigo nenyagitari ya Aga Khan erabe gigotwara chitariki 14 motienyo gatatu mwaka bw'ekirubere n'emerongo ebere nainye lichukoligo chengera ensengima karego chengera lichuko lienyigo ensengima nigo baraba gutwara ensemo yokwene kinga babere bakolingolia abantu ase utari gwakana kende anene mono ase barachi kumulekera abalia babwate emechando yenyigo ase moroberio yubokolingolia orachi koba ase kanisa ya St Philip's SEK egotoka ime ye county ya Kisii ase gobwate tariki genda litukelio tariki 14 obegokolingoliwa nenyagitari ya Aga Khan ase kumonchi muri Ndizi TV singenchondo chenga ebironi go byabeto minyoki kegima imatinga babere batatu mbale babere bagosome moroberio Ndizi TV torato kubomorekera elinde tona kinga totarata moroberio bwensake tobeto kubomorekera nabo igo gosanga na koigwe birengale byabo mbire byebi igoro yomoroberio obwensakya mwanchi umurire ya Ndizi TV asego aha timatinga nsema ya FRIDAH kanyoronde nkerondo chenga Walter Yoba korwa embakasi Nairobi agatebanga nikondani Nyanchama onderi agatebanga Happy International Women's Day to Jackie Ongechi URJM mana sana Dano Gara agatebanga watching live from Nyaura. Alright umuntu muri Ndizi TV angukwirana limbya mana sukubatana kuruche bwakete chinza cyamambi asewikera kinga kicyabona igana bwo weekend tambe twabe tukubwatirana naye sekolende bono turachugotiga asa amagoko aye Sara Stanish ayakobeira ase ensemo yumuroberio bwebwatoke ngoma nchumuri yegenda gotangereketa seni kya Ndizi TV obunabo banso bomo Gusii. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii
Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Amariogo yemete ni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ningo tokwegokeria KERUBO wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko. Ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire amange. Ande karawa ajine ndogwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi KERUBO tigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi KERUBO bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo nana abandi machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bunde bwense kara bwakire use kwaranyura mariogo munari anyagitari kwangire koigubuya morwaire munari ari chronic nkonyarwari tole Enyagitari ya The Aga Khan Medical Center meyo mocho Kisii igigo kwarigania tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu kinsamo kiri kanisa ya ACK St Philips imeyo mocho songo ni cyubumerane amana baringore bo burire bwenyigo onye yamate yaho ke bwato mugano bw'abantu babiri bagotora mucando bwenyigo wabiri gogotora mucando bwo gwetia maje gusoko genda haja ayinubate myaka 50 gukigoro wato mucando bwa manyinga gwa kaigoro usio oguta we sigara okogenda haja ryuka amanyinga ase eacha yago usiko torburire bwo sukari nonyayo bwato mubero murutogose obesity neche tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu iririmanyekana tubuna World Kidney Day asamange akesi bigwetrust chinamba 0722203622 gose 0733637566. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia, yani wenye